Yén gaung yén bedane kaki medal. Sira Ki Bendésa di Gumilang. Tegak, ulung yén ulung, ulung. Tegak, tegak, tegak. Wah, lalu itu. Saya ini kan ini, ini, ini. Dong, dong, patuh, patuh. Dos sirep, dos sirep. Yo, yo, iki pinakaning pangawung-awung. Mari wonten kanang jagat mumui diraja nurunan. Dadi sing ada lén. Wah, pengabon-abon ini di jagat mumui. Wah, sebentar, aduh. Yo, sagung rangsung ingkang raja busana. Wah, sebenarnya kalau ada misalnya desa merangsung ingkang busana. Oh, kegelung aku Jan Birwa. Kok lupengan anting-anting mas, kira-kira. Oh, kalau kok lupengan anting-anting mas. Luhur kadi Sang Hyang Kalandaka palemahane. Adi sing liang sing. Oh, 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 oh. Jero aku makuruang sanak. Ayo, paman, paman, ayo, pada gelas sayang. Oh, iya, tunaning Koryando. Ri sabumian sira Bendésa Lian. Yo, nyinci lén-lén. Tidak kalah di nyangro nangkilin gelas itu. Ayo. Ya. Iya. Apa artinya? Wah, ci ngiring. Wah. Eh. Kemudian matakon kemu, cai. Ci kemudian matakon mai, ci. Lah, dane matakon nanya, ci, ci nyawa. Eh. Ya. Ri sapuyan sira Ki Bendésa. Wih, ini sama. Ya, citana gede. Oh, citane. Wih. Ring tiga rendah di tiang. Angkat tiga puluh. Amit lagi. Mari wonten kanang catus pada. Aliang sae ditu di catus pada di perempatan agung kan, ya, kan? Ya. Linggih, oh, Ratu Waluya sakadi Sang Hyang Catur Muka. Hyang Hyang Catur Muka. Catur Muka. Pinaka dewane kanang catus pada. Nggih. Hei. Hei. Awibawa. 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 Nggih. Ayo, amuji. Enten, enten amuji-muji. Enten suak-suakiane. Ada. Nggih. Wah. Aeng, aeng. Wah. Aeng, tu aeng. Apa aeng, Ci? Modern, pada modern. Modern, bener mau takon. Ini orang wong sone. Ini orang wong. Ya. Ya. Dana kedua sebulan sira Tuhan tu kaya maki. Apa ora? Wah. Nanti larut nek. Sipanan gedé, Cipan. Sing ningal ci mirip apa raos benone? Sing ningal ci mirip apa raos benone? Hah? Benone. Meno sing nawang, Son. Iya. Sing tiang. Dong milu ci mabeno-beno. Bendésa né. Bendésa né. Kita ketoran tinggal lu bakal ci. Tapi sing mangan bansos ci. Ampunan, ampunan. Apa? Apa? Ya. Apa raos ci mangan, Mak? Eh? Apa? Lah sing mangan BLT iki. Talu mija ya. Nggih. Yen ngitung talu mija. Ya. Cedana kenuri sambil sira tuan tu kaya mangke. Iya, iya, iya. Ya. Yombe tak kena mari. wénten kenang Dasendala. Punika kéweh, Jay. Dasendala minakadi madyaning ikang samudra. Wah! Pasih, kena dadi pasih. Ya. Yén kenang segara. Ya. Yén nirgawayang titiang Gusti, anu. Aduh. Jero Bendésa. Sakadi Sang Hyang Waruna. Hyang Waruna. Pinaka panguasa nguasi mariwan kenang telenging segara. Jadi. Aduh. Wow, wow, wow. Aé. Aé. Mabener ayu amuji kita, Cak. Terus. Wah. Wah. Lah, enak kajian kau bikin begitu. Mana? Aja lali wani sira Bendésa Kebyar kaya. Nah, jani iring. Lah, bocah cingak. Jangan terus mikir. Ah, iya, salah. Ayo, semua. Jeblan, jeblan, jeblan. Wah. Apa lélé, Ci? Lélé, Ci. Bulan, sing ada bulan, makin lélé. Ayo, bulan. Tapi, yo, cai males. Tapi yo, cai males. Tapi déwék ya. Bulan, bulan. Bulan, sing males. Bulan. Bulan. Ya. Ayo, ayo. Bulan, yo. Yo, semua. Bulan, semua. Yo, bulan. Bulan, bulan. Wah, pakai apa? Nah, pakai apa, bulan? Semilu, ci, orang. Ampun, sorry, sorry. Yo, baru gitu, yo. Halo, duduk. Kopi taruh dulu. Nah, ini baru gitu. Wah. Ya. Terus. Paman, paman, gelas saya. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Lenian ayu bagi ritual sira tuan. Sida atemu arep abawa kawan. Nah, ini naik gelah temen, bukan temu rasa gelah ajak parang sayang. Apan anu wicara rahat. abipraya katiba dening Ida Jaka. Aduh. Kalau ada berita buruk yang teka mai. Apa ada di kasapuan, ada di dahat mau apa sih? Ya. Itu terus, terus, terus. Apan ulun pinaka ning bandesa. Pinaka pangawa-ngawa maring wonten ing Karang Komo Diraja. Napi ke bandesa? Wenang ulun bipraya hanurisa anatas agena maring wonten ing kanang jagat Karya Kayu. Tadi bandesa, tadi ngisi gumi, wenang raga pantes kena dadi pemimpin pang natasin pajahe, natasin masyarakat, pang konyang tawang. Apan sotan ulun dadi madaning bandesa, apa kinaraning bandesa? Tapi, tapi bahasa bandesa. Bandesa. Dina kita pauri. Ada uni. Bandesa nurun acarana boleh. Banda kawaning desa. Banda kawaning desa, banda niku napi? Banda kinaraning pangiket utawining negul. Pangiket negul. So, kinaraning siki. Nggih, so, siki. Utawi nyikiang. Betul, ya. Abdine ulun kaya-kaya mangkin. Pang sida, amasikan jani pikayun masyarakat, pikayun panyakit, pang dadi nunggal, tu mara bisa ngaranin dadi. Oh, bandesa kita, nyikiang pikiran masyarakat ini mau macam-macam, itu tidak nyikiang besi. Apa jada program-program ini di desa? Kosobian jani ke keramun. Panjang sumengkama jani ke keramun. Pang satu suara saja. Kéwala. Apan anu kinaraning pasar mari wonten ing Kenang Jagat. Nah, di wewidangan dini di puri, itu di jagat jauh, Bos. Di bumi memui. Ada bukan? Ini. Tapi ini kok Yukti kalau dah. Luwih rame pangkane pang tawang cai ditu. Apa ja mirip ane mawinanya rame gitu. Ya, laes. Laes bumi kalau jadi, masa bumi kalau jadi, ya rame terus bakal itu tapone sana. Ya. Curiga apa nih jadi? Lawan, pada turiksin. Jani cai ajak bena lakat, nugdug pajalan bena maseselah kemu ke tengahing pekan. Kasih lagu saling kadang, tak kasih kemu pangkalan, sejatinya apa ini, Kak? Oh, iya, apa gitu? Yang ini apa gitu, Mas? Loh, enak lumaku mari wonten ing Kanang Pasar Cau kaya kemana? Ya, jadi kiri, Bos. Ya. Jadi kemana berjalan ke Cau? Kéwala. Ya, ya. Ana paminta sira pandesa kéwala. Ayo pati pepacuan mari wonten ing Kanang Pasar. Dadi enak-enak di pekan. Kasih dong liu pasar. Apa di Kanang Pasar anu kita dewan di Kanang Pasar. Ada dewan di pasar. Ada dewan pasar. Ayo, ayo, ayo. Ya, lalu lalu apa mari wonten ing Kanang Pasar. Oh, ibu dulu di Korea tuh. Wah, apa pun sira di pandesa kaya. Jadi lele, ini, ini. Iya, rasa kesian ini. Di jauh aja kaki lucu ngomongin. Ya, ini Mas Anu. Menawa sampun prapta mari wonten ing Kanang Pasar. Anak kamu masuki pasar ayam ringgit. Wah, pasar jauh. Pasar jauh. Oh, iya, iya, tinggi. Hari wewidangan Kanang banget. Nada mari wonten Kanang Bumi. Ini pasar ini kalau hotel tuh, Bang. Gua mau resmian, tapi nggak pedagang sih, ada deh. Wah, mahal kontrak. Oh, pasar apa sih, hotel? Pasar viral itu. Iya. Ini hotel gede di mall di Gianyar. Pasar sing ada dagang, raos aja. Nggih. Iya, nah, kuning membuka. Kuning. Itu ada di pasar dan sesetan. Oh, niki apa dong? Sup. Hah? Oh, niki pasar tahu niki, niki. Wantian mau kue baru-baru waktu ini kanang kan. Tepuk, tepuk, cipan, tepuk, cipan. Tapi, tapi. Coba nama dagang, dagang. Weh. Oh, siapa bekel? Eh, tidak, gesek tuh, gesek. Ada kok. Es kepal Milo. Oh, nah. Ada apa, ada sosis bakar. Ada bubble. Bubble, kira. Yuk, cincau, cincau. Lan pada tulis. Ayo. Kéwala cai itu ngawang-ngawang. Itu tadi dia. Cai sing ngawang-ngawang. Cai mau belanja, yén kena cai mau tawahan tadi, kéwala dah bos cai mau tawahan. Paméganan mau tawahan. Yang ada tidak sekali, paméganan mau tawahan, Ji. Siu. Hah? Bang, yang mau ngalih gaé masih sing ada. Nggih, nggih. Nah, gitu. Ayo riset. Benyek di kuda kéngkén yén ada wicara apa, matur kawan. Nggih, titiang Jero Desa, dari Jero Desa, punika dumun. Boyongo. Siap.